Tere päevast, tennisehuvilised Pärnu tennisehallis. On käimas kolmas PAF Openi turniir Futures turniiride sarjast ja täna on meil ees pikk ülekande päev. Palju mänge on kavas, kus on eestlased võistlustules ja siis Tenniseliidu ja Delfi TV koostöös ülekanded tehakse ja kommenteerib Toomas Kuum ja ning esimene mäng on eestlane Kennet Raisma võistlustules ja mängib sakslase Adriano Berdi vastu. Üks punkt mängitud ja vastase servilt 0-15 esimese punkti võitis Raisma. Ja topelt viga. 0-30. Ka eelmine aasta oli kolme turniiri tsükkel. Eestis esimene turniir Tartus, teine Tallinnas, kolmas Pärnus. Nüüdki siis samamoodi. Ja 0-40, kohe esimeses keemis on Kennet Raismal murdepallid. No paremat algust oleks raske tahta. Ja nüüd survestas sakslane Kennetit eestkäe poolelt ja Kennet oli kaugel tagajoonest enam ei saanud korralikult lööki sooritada. 15-40. Esimese mängu jooksul reportaaži ajal me räägime lähemalt ka kogu turniiri tabelist. Ja juba mängitud mängudest. See serv vist oli kõige serv ja 30-40 ja serv oli joone peale mäng tasa, kolm murde palli oli aga suutis sakslane päästa need. Huvitav on see, et Kennet Raisma on loosiga praktiselt kõik kolm turniiri sattunud ühte kohta tabeli alumisele poolele, kus siis esimeses kahes mängus saavutatud edukorral võib olla nii, et saab teise asetusega kokku, aga no enne tuleb muidugi sinna jõuda. Ja nüüd mängis sakslane. Hästi näeme jälle eestke poole. Lõi sealt see initsiatiivi. Ühikeseks jäi Kenneti löök ja ei olnud keeruline. Punktiks lüüa. Ja Adriano Berd Saksamaalt jõudis kvalifikatsiooni kaudu põhitabelisse. Esimeses ringis kvalifikatsioonis võitis ta Jaanis Mellupsi Lätist 6-3-6-0. Vaatame punkti lõpuni, no nüüd mängis hästi. Hea pikk löök tagajoone juurde. Näeme, tõrje tuli hästi sügav siin 10 sentimeetrit tagajoone sisse poole ja vormistas ära punkti. Mäng tasa. Ja teises ringis kvalifikatsioonis see võitmis viiski Oberti põhitabelisse, võitis ta soomlast
Ville Petteri Ahtit 7-6, 6-1, korralik serv. Edu Obertil. Eks siis saaks tõenäoliselt. Tasamäng. Ja tänane kava on selline siis, et nähtava mängu järel Raismaa Obert, tulevad platsil Anton Pavlov ja Paul Werner, samuti sakslane. Kolmas mäng on esimesena asetatud siin turniiril. Eesti teine reket Vladimir Ivanov, kelle vastane on kanadalane Pavel Krainik ja viimane neljas mäng on Kristjan Tamm, kes nüüd lõpuks saab ka platsile. Puff Openil oleks mänginud tõenäoliselt juba varem, võimalik, et ka Tartu turniiril, aga oli kerge vigastus ning seetõttu on võistlus tules alles Pärnus ja tema vastane on väga tugev hollandlane, neljandana asetatud Antal van der Duyl, kes võitiski Tartu turniiri muideks. Sakslane hoiab läbi raskuste, aga hoiab oma servi 1-0. Huvitav oleks näha ka paaris mängu, kus Kenneth Raismaa koos Nils Lootsmaga mängivad Clement Gensi ja Peter Mishnevi vastu, aga paraku see mäng toimub enam vähem võibolla samal ajal kui on Kristjan Tamme mäng, aga väljakul millelt me ülekandeid ei soorita, et see oleks ka huvitav, aga no samal ajal paraleelselt ega kahte mängu ei olegi võimalik ülekanda. Teatavasti Kenneth Raismaa võitis koos Nils Lootsmaga Tallinna Puff Openi. Võime siis öelda, et mõlemil aastal on juba üks võit Eestisse tulnud. Eelmine aasta võitis Jürgen Sopp Tallinna etappi üksikmängus. See aasta Raismaa paarismängus Tallinna etappi. Ja kas lisa tuleb sellele, selgub selle nädala jooksul. Eest käega eksib. 15 tasa. Korralik serv 30-15 S. Kvalifikatsiooni ei murnud põhitabelis ükski eestlane end, kuid korraldaja maan on õigus teatud hulgale wildcardidele. Siis vaba pääsmele ka põhitabelisse ja tänu sellele on Eesti tenisiste üksik mängus 5 tükki. Topelt viga otsa äsale, tasa 30. Vladimir Ivanov, kes on siis esimesena asetatud. Mattias Siimar, kes mängis eile ja teenis järjekordsed ATP punktid võites lätlast Kristjanis Stabintsit 1-6, 7-6, 6-4. Nii et oli raskes seisus vahepeal, aga tuli sellest välja peale kindlalt kaotatud avasetti. Lunastas pääsme 16 hulka, samamoodi nagu see juhtus ka Tartu turniiril
aga seal oli veel edukam Mattias Siimar, nimelt mängis veerandfinaalis. Ja lühikeseks jäävad need Raismaa löögid eest käega. Ega vaikselt siin tuled sellesse meeste karusselli mängima. Nähakse see nõrgem koht ära meie mängijal ja sinna nad löövad. Eestki alla. Tagakäe poolelt on Rais mohtlikum. Tagakäe löök on ka tal tugevam külg. Nii et üsna loomulik võimaluse korral. Ka sakslane täna üritab eeskapoolelt survestada Raismäed. Omakorda murdepall sakslasel, vaatame, kas temal õnnestub realiseerida see. Ai, ai, ai. Jah, Geneti üks lemmik lööki on, lühike pall sinna võrgu ette. Aga see kord stopp ei õnnestunud. Ja päris suurelt kohe auti. Ja 2-0 Obertile. Ja Mattias Siimar, kes jõudis teise ringi, kohtub teises ringis Ivanov Krainiku võitjaga, nii et kindlalt üks eestlane jõuab veerandfinaali. Vabandust, ma natuke tormasin ette, et Ivanov muidugi peab veel Pavel Krainikuga mängima. Aga noh, loodame, et sealt tuleb võit, et sel juhul on... Tekib siis kahe eestlase vaheline heitlus 16 tulgas. Vahete vahel see ette tormamine ei ole õigustatud, et läheb ka vastupidi. Ei tea, kuidas Ivanovil on küünarnukiga lood, et Tallinnas segas teda küünarnuki vigastus. Tasa. Ja no see game nüüd peab proovima ja Kennet. Taktika mängijana küll Kennet on. Kennetit see väga ei heiduta, kui siin isegi 3-0 jääks ta taha. Momentil on ühe breigiga sakslane ees ainult. Auteks muidugi katte sobivus ja Kennetile soovib liivakattel meeldib tal mängida ja seal saab mitmekülgsemaid löögi arsenali kasutada. 30-15. Raismaa ka kinnitab sakslasele, et see serv oli pikk. See oli hea. Vaatame kohe kordusest. No nüüd oli platseeritud hästi eestkesi. Eestkeja tõrje. Ja 30 tasa. Kristoffer Siimar kaotas eile avaringis Venema tenisissele Vitali Kozjukovile 2-6-3-6. Ja ülejäänud eestlased on siis... Eesotsas siis siin Kennet Raismaa ja Vladimir Ivanoviga on täna võistlus tules. Nii et päeva lõpuks on selge, mitu Eesti tenisisti lunastab pääsme 16 tulka. Raismaal murdepall ka selles Oberti keimis. Teatavasti esimeses keimis oli sakslane 0-40 taga. Aga tuli välja.
14 tagasi Kennet vastase servi. Sakslane ise ka aitas natuke kaasa ja see viimane pallivahetuspositsioon ei olnud tal sugugi halb ja lõi ju sinna kohta, kus Raismal oleks olnud väga raske. Kas üldse oleski võimalikult päästa seda palli, aga lõi auti ja 2-1 Obertile. Üksik mängust me juba rääkisime ja paaris mängus on ka päris palju eestlasi võistlust tules. Kaks puhast nii-öelda Eesti paari. Anton Pavlov ja Martin Valdo Randpere võitsid esimeses ringis. Said korraliku võidu, võitsid Jevgeni Illustraator Vladimir Poljakovi 4-6, 7-6, 13-11. No nii, võt kui see niimoodi saab eestkäelööki tõmmata sinna taha joone alla, pole hullu. Nii võib mängida. Esimestes keemides jäid eestkäelöögid väga lühikeseks, aga viimased pallivahetused on löök paranenud. 15-0. Ai, napilt. Ja joon oli tühi. 15 tasa. Ja Kristoffer Siimar ja Mattias Siimar võitsid kanadalasi Pavel Krainikut Anton Richardi 6-2, 6-3. Ja lähevad vastu Kristjan Tamme Dmitri Sitaki vastu. Dmitri Sitak nimelt on Eesti noorte koondise juures tegev tenisist, kes on siis Venema, esindab Venemad ja Sitak Tam võitsid väga korraliku peanaha paaris mängus Mikkelis Libietist Lätist ja Max Schnurri Ameerika Ühendriikidest Tallinna turniiri poolfinalisti võitsid nad 6-4, 3-65 ja lähevadki kokku Siimaritega. Nii et peab tõdema jälle, et keegi Eesti mängijatest on paaris mängu poolfinaalis igal juhul. Tasa. Ja väga hea tagakäsi. Lühike kross välja vaatame. Siin oli löögi kiirus oli ka piisav. 40-30. Ja Pavlov Randpere lähevad paaris mängus vastu Jevgeni Türnev ja Anton Saitsevile. Esimesena asetatud Venema paari vastu. Ja hästi. 2-2. Ja oli 0-2 Kennet taga, aga nüüd viigistas seisu ära. Ja, no, loogiliselt võttes peaks Kennet olema ikkagi favoriit siin mängus. Nüüd ta sakslaselt soliidne esitus. 15-0. Kõrgeim koht on olnud sakslasel maailma edetabelis. Üksik mängus 1014. Praegu on ta 1227. Et see positsioon ei ole. Ei näita sellist, et tegemist saaks olla Kennetil ületamatu raskusega. Kuigi ja Kenneti edetabeli koht on ju samasse kanti isene, sest 1155. Aga nagu ma olen varemgi öelnud, siis Kennet on mänginud nii vähe turniire kaasa.
täiskasvanute klassis profiturniire , et need punktid on kindlasti ebaobjektiivsed . et veel juuniori klassi mängijaga tegemist . vastane on 20-aastane , paar aastat vanem . jaa , sakslane on selline jõuline tüüp ja löök välja tuleb , on see päris kiirelt , see pall lendab . sai küll kätte , aga no raske oli , siin oli võrgupuude ka . eks natukene veel suutnud rohkem seda palli ära kruttida , siis ehk oleks raskem olnud vastasel valet sooritada , aga ei olnud väga tugev löök ka Kenneti poolt ja 3-2 Adriano Verd juhib esimeses setis . korra veel paarismängus , et tabeli ülemisest osast me rääkisime , siis tabeli alumisel poolel on paarismängus siis Kennet Raismaa võistlustules Nils Lootsmaga , kellega nad siis võitsid Tallinna turniiri . nagu enne mainisin , need vastased , vähemalt ei tea , kuidas nende see paarismängu tase on . Clement Keens , belglane , kes oli üksikmängus finaalis muideks Tallinna turniiril ja kaotas seal kolmes setis valgevenelase Dmitri Žirmantile koos tšehhi Peter Michneviga . siin võib päris ka raskeks minna . Michnev näiteks on üksikmängus jõudnud ka teise ringi juba ja võitis tugeva lätlase Martin Spotsuse viiendal asetatud mängijat 6-4-7-6 . ja nüüd eksis sakslane . kõik võimalus oli see pall või see punktiks lüüa , aga lõi võrku . 15-0 .30-0 . oi , nüüd põrutas pikalt auti . 30-15 . kusjuures huvitav see , et Peter Michnev , keda ma mainisin , kes võitis Martin Pootsuse esimeses ringis , läheb teises ringis kokku Martin Pootsuse venna Jaanisega . ai , no nüüd on ikka need eksimused on päris suured . mitte kümmekond sentimeetrit , vaid ikkagi meetri jagu . päris sageli Kennet Raismaa out'i palli .30-30 . viga . väga hea jah , serv jäi pehmeks ja väga ilus tõrje sakslaselt , tasamäng .
hästi mängis sakslane , väga hästi mängis praegu . ja no Kennedy jäi ka paigale , et või võimalik , et selles situatsioonis oleks võinud minna nii-öelda äraarvamise peale , et kas joont minna katma või mis oli üsna nagu loogiline lahendus sakslase poolelt . otsustas jääda paigale . ilus , ilus , ilus . murdepalli mängis praegu hästi . Raismaa . no kõik algas heast servist ja ilusti liikus pallile vastu ja tõusva palli lõi vastase poolele ja sealt ei olnud enam aega . Vaut , kahju . see on üks lemmiklöök Kennetil . aga läks kõrvale see pall . veel murdepall sakslasel . esimene serv ebaõnnestus . jälle pikaks läks serv , topeltviga , väga pahal hetkel . ja Adriano Bert juhib 4-2 . nii et ei ole tulemas midagi lihtsat . ja saksa tennisistid on üldjuhul võitlusvaimust neil puudust ei jää , nii et siin no loota selle peale , et nüüd vastane kingiks selle mängu ära , et eksiks palju . ma ei tahaks uskuda , peab ikka ise mängima . hea kombinatsioon , sakslane lõi ka päris hästi , sai kätte selle palli , lõi joont . aga Raismaa luges  mängu ilusti ja 0-15 . no esmapilgul tundub , et siin mängus võib päris palju servimurdeid tulla , nii . kolm tükki on olnud juba 6 game'i peale . Out . kiirustas sakslane . 0-30 . jaa , ilusti mängitud . viisteist , 30 . vajus täitsa ära . eest käsi jäi nii lühikeseks ja sealt on hea mängida sakslasel . ei tabanud palli ka ja siit korralikult jalgu paika Kennet praegu ja 30 tasa . oli 0-30 .
pidas vastu praegu Kennet. Oli surve all. Ja murde pall Raismal. Oi, oi, oi. Ta ei ole no, huvitav. Ei meeldi millegi pärast see väljaks sakslasele. Siis põrke omadused või no ei tahaks öelda, mis seal väljakul nüüd siin väga viga on, et ongi erinevad katted. Tartu turniir näiteks oli vaiba peal. Tallinnas Tere Tenise keskuses mängiti ka kõval kattel, aga need kõvad katted on erinevad. Siin ei ole sama katte, mis Tallinnas Teres, nii et väga huvitav. Ei saa saksa keelest aru kahjuks ja valgustuse kohtade ka nagu just kui midagi tundub, et ei öelnud. Aga see selleks on sakslas enda mure. Ja võibolla see ongi hea, kui vastane nerveerib ja otsib põhjuseid, välisid põhjuseid, siis tähendab seda, et ei tunne ennast ikkagi kõige kindlamini. Ja Raismaa murdis tagasi, nii et mõlemad on nüüd breikinud teinides servi kaks korda. Nüüd seitsmest keimist neli on lõppenud breikiga. 3-4 Raismaa taga esimest setis hakkab servima. See spall. Tundus vahepeal, et trajektor on selline, et läheb pikaks, aga ei läinud õnneks ja 30-0. Ja napilt see pall. Joone ära napses. Aga kui napses, siis ongi õige pall. Ja nüüd sakslane, no, seda servi võis mängida agressiivselt, aga no, ehk veidi võibolla forseeris üle ja väga kõrgest punktist pidi seda palli tabama. Layouti ja 40-0, Kennetil võimalus viigistada keimide seis. Ja nüüd on Kennet pommitanud jooni tagumist joont mitu korda, et vastane just kui tahtis midagi öelda, aga ei öelnud. No, aga see ongi mänguklass, kui sa suudad nii täpselt lüüa ja järje panu. Tundub, et jah, Raismaa on veidi rohkem enese kindlust nüüd leidnud võrreldes esimeste keimidega. Natuke oleks vaja veel lisada ja topelt viga. Ja must enne ütlesingi, et sakslane võibolla tunneb ennast teatud olukordades ebakindlalt. Tuleb ära kasutada. Võimalik, et teatud mõõna periood on sakslasel ja
no nüüd servis korralikult. Aga layout ja no mul on õigus, et see on tunded, ta nagu ei tunne ennast hästi praegu. Et isegi nendes olukordades, kus on pall suhteliselt hästi ees ja tal on just kui eelis, teeb liht veani. Õige hetk murdmiseks ka, 0-30. 5-4 oleks juba ka hea seis, et saab servida seti võidule. Aga ootame ära, siin on olnud varemgi nii, et 0-30 pealt on game ikkagi ära läinud. Ei, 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 kahju, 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 oli võimalus, jah. Ilusti aimas ära vastase servi, jah. Vistest 30. Ja no nüüd mängis hästi, väga hästi mängis. 30 tasa. Üldiselt kui võimalus on, siis sakslane üritab punkti võita. Ei jää ootama. Mängijate ja taktikalised joonised on erinevad. On mängijad, kes kellele meeldib pikk palli vahetus ja otsida momenti. Praegu näeme out eksis kera. Jälle väga hea positsioon oli sakslased. Tundub, et ei kata seda palli päris ära lõpuni ja mängib rohkem ikka jõu peale, et lööb sinna ilusti õigesse kohta nurka, aga ei suuda platseerida. Korralik serv. No nii, vaat nüüd oli selline löök, mida ta oleks pidanud ka eelmine kord sooritama sakslane, kui tal oli võrgu ees lühike pall. Ja eelmine kord suht analoogne pall tal läks võrgu, aga muidugi Kenneth oli palli juures tegelikult. Väga ebaõnnestunud lõige. Mäng tasa. Ja oli ju murde pall ikkagi. Kahju. Just tahtsin öelda, et aga ei öelnud. Ja seda palli ära tooma tekis suur paus enne teist servi, et siin on võimalik, et teeb topelt vea ja tekigi topelt vea, nii et järjekordne murde pall Raismal. Ja pool on hea survestada Raismäel. Aega ei väheseks ja löögi tehnika selline, et on keeruline, seda palju oli tal keeruline lüüa. Liga. Mis ta nüüd tahtis teha? Ja nii madalas punktis tabab seda palli. Ka lihtne kontrolli ära kaotanud. Edu servial. Ei, nüüd oli küll kahju, ei pall linti. Ja Uberto hoiab oma servi ja juhib 5-4. Kuigi olid murdepallid Kennetil.
üheksa geimi mängitud ja minu meelest ainult ühes geimis, kas vist tõesti ühes geimis polnud murdepalle. No maksimum kahes, nii et sellest lähtuvalt võib siin selles geimis ka nüüd ükskõik mis juhtuda ja peab hästi tähelepanelik raisma olema, keskenduma ja no sai sakslane küll selle palli kätte, aga oli tal juba raske seda ebamugavalt teisele poole võrku lüüa ja raisma vormistas punkti. Ja nüüd see oli üks lemmik kombinatsioone, millest tal nüüd tuli välja. Tegelikult esimest korda selles mängus, kus täpselt. Tõpi pealt plaanitu. Õnnestus ja lõigus see servi sisse kohtuni. Ikka eest ka alla mängib sakslane. Nüüd. Ja mängu pikim punkt. Raisma ja võttis hingeldama. Jooksis nurgast nurka, päästis kogu palle ja loogiline lahendus sakslaselt. Siin paar korda on ta selle löögiga eksind, on löönud külje pealt auti ja nüüd lõi ilusti joone juurde sinna sisse ja 15 tasa. No mõlemad mängijad hakkavad sellest geimis hammastega kinni hoidma. Ühele tähendaks selle võitmine seti võita, teisele setis püsimist. Ja enamus punkti oli initsiatiiv, oli sakslasel. Nüüd jäi löök lühikeseks sakslasel ja oli see joon, oli vaba. Ja kindel out ja kordusest näeme, et siin ei ole põhjust kahelda kohtuniku otsuses. Kindel out 15.30. No väga oluline punkt. Kaks järjestikus set palli. Ei oleks hea. Ja õnneks sai korraliku servi siia välja vasaku käelisena. Ja üks kõige kindlamaid variant on siia teisest kastist välja servida. Mäng tasa. Või vabandust, tasa 30. Oi. Sai suhteliselt hea sügava teise servi. No näeme, juba see löök oli. Ja kuidagi sealt väänab seda kätt ja lööki, et minu mõelest ei ole see positsioon üldse või sellises olukorras, et niimoodi peaks seda palli lööma.
ma ei vedanud praegu. No vaatame, kas me näeme korduses seda kuuse pall põrkes, aga no, kahju. Ja see oli viga kusjuures. Ja topelt viga otsa. Ise andis viimased kaks punkti ära ja 6-4 Adrian Aubert võitis esimese seti. Aga no sakslane on suhteliselt selline tihe mängumees, et kui võimaluse talle annad, siis võib ka karistada. Võitlusvaimust ka puudust ei ole. Aga Kennetilt ikkagi päris suur hulk lihtvigu. No kolm korda kaotad oma servi kõval kattel sisehallis, et see on ikka ilmselgelt palju. Nagu arvased, et vastase servi õnnestus seal ka kaks korda murda, nii et 10 geemist pooled geemid on servi murre olnud. Ei ole väga tüüpiline statistilis. Nüüd me näeme esimese seti statistikat. Raismal kolm topeltviga, sakslasel lausa 4. Esimese servi tabavusprotsent pole üldse hull Raismal. Aga teise servi pealt on ta võitnud ainult 18% punkte. Ja murdepalli näeme ka, et tegelikult Raismal on 7 murdepalli olnud, millest on ta 2 ära kasutanud, vastasel on 4 olnud, nendest 3, nii et siin on vastane olnud ka edukam, efektiivsem. Aga ja kirstu nael on ikkagi see, et esimeselt servilt punkte võiks võita rohkem. Ja teiselt servilt ainult 18%, vastasel 35%. Siin on näha, et see teine serv on tal jäänud ka pehme võitu ja vastane on tõesti mitu korda suutnud teiselt servilt ka tõrjelt puhtalt ära lüüa, lisaks muidugi ka topelt vigade arv siin mõjutab neid näitajaid. Nii et arenemisruumi on kõvasti. Minu arvamus on ikkagi, et seda laadi mängijaid sõltamata sellest, et Raismann oli juunioride klassis sellist tüüpi mängijaid peaks ta võitma, aga no väga mäng on selles mõttes alles noor, et see esimene seti kaotus ei tähenda midagi, eriti just Kenneti puhul ei ole see tegelikult veel mingi näitaja, et oh, kindlasti ma usun, et ta kogub ennast ja ei taha oraakel olla, aga sise tunne ütleb, et kolm setti võiks siin ikka tulema. Eksib. Iga. Ai, kahju. 15 tasa. Muidugi siin sakslased ja prantslased on sellised tennisistid, alati on ka see küsimärk, et neil võivad olla need edetabeli kohad, ei pruugi kõrged olla. Aga tõenäoliselt mängivad, hästi tugevad liigad on nendes riikides. Siseriiklikult saadakse palju mänge ja nüüd eksis seal. Suhtsalt sama viga, mis tal ka esimese punktiga. Või üleilmisel punktil vahemus mitte esimene ja siis tähendab see seda, et Raisma alustab teist seti servi murdega 1-0. Ja ma ei väsi rõhutamast, et 11 geimist on siis 6 murret olnud tõesti palju.
teisest seti statistikat on veel mõttetu vaadata , esimene game alles , et aga . uued pallid jah . oi , ei , ei , nüüd tuli paha viga . et väga selline tennise , suur tennise kontsentratsioon nüüd eestlastele . kolmas nädal võistlus , võistlus Futures turniir ja vaatame selle punkti ära . ja no nüüd lõpuks . ikka väänas seda reketit natuke vähem . vaatame kohe seda , no seda , siin ta pidigi selle ära lööma , selle palli . veidi nagu tehniliselt veidi paremini sooritatud löök . siin , kui siin üle-eelmises game'is . jaa . hästi platseeritud serv . 30-15 . nimelt eile lõpetas oma karjääri soomlane Jarkko Nieminen . see show mäng oli eile Helsingis Hartwall Arenal . Roger Federeriga . ei oska öelda , palju täpselt seal eestlasi oli ka vaatamas seda mängu , aga 300 inimese ringis oli see arv vähemalt , kes tulid ekstra seda mängu vaatamas ilusti , nüüd lõi jälle , no analoogne situatsioon , kui nüüd eelmine , nüüd lõi küll täpselt joone peale , 40-15 . ja oli meeldiv õhtu , tennise õhtu . oi , oi , oi , nüüd ei näinud palli . nelikümmend , kolmkümmend . jälle korralik teine serv , korralik teine serv . ja 2-0 juhib Raismaa teises setis . ja veel kord eilsest galaõhtust Helsingis . mängiti paarismängu ja üksikmängu . paarismängus mängis Jarkko Nieminen Soome hokistaari Teemu Selännega . ja Roger Federer Rootsi äkki kuulsusega Peter Forsbergiga . kaks korda sinna joone äärde läi raisma . oi , oi , oi , nüüd ei näinud vist palju , väga ebamugavas kohas oli see pall . vaatame kohe kordusest , no see eestkäe löök oli muidugi allapoole igast arvestust . ja külje peale lendas ja oli tasakaalust väljas , 15-0 . ja seal jäid peale Niemini ja Selänne , üks set mängiti . mälu ei peta , oli 6-3 seis . Nonii , see on , saab küll kätte sakslane , vaata selle , need kombinatsioonid kaks korda , kaks viimast sellist kombinatsiooni on toiminud Raismaal ja 15 tasa . ja üksikmängus võitis Federer Niemini 7-6 , 7-6 . tundus , et pingutas just parasjagu nii palju , et see show mäng ära võita . ja see jäi lühikeseks , nüüd tõste . täie jõuga sakslane lõi praegu . ei tabanud palli praegu . Kennet oli küll palli juures .
blokeeris ainult ja sakslane lahendas olukorra enda kasuks 30-15. Aga eilne siis tennise gala Helsingis, et siin tuleb tänada. Siin on Tallink. Ja üks omanikest siis Enn Panton. Tennisliidu president. Ja hästi oli organiseeritud see reis Eesti tennise fännidele. Nii et siit stuudiost saadame tänusõnad Tallinkile ja personaalselt tennisliidu presidendile. 40-15. Paremini ma tõrjuda ei anna. Nelikümmend, kolmkümmend. Natuke jälle lühikeseks ei see tõste. Ja 2-1 Raisma juhib teises setis. Volta vahetus. Kõrval väljakul on kõndimas Jevgeni Tjurnev, kes teatavasti Tallinna turniiri veerandfinaalis alistas dramaatilises kohtumises Vladimir Ivanovi otsustavas setis 7-6. Kus üles lõpus teda ka kimbutasid Vene tennisisti vigastused ja seda oli tunda ka Tallinna turniiri poolfinaalis, kus ta valgevelased Dmitri Shirmanti vastu No ei olnud praktiselt suuteline mängima, vaatame pärast tulemustest, kas ta on taastunud sellest või mitte. Seda näitab kindlasti eelolev mäng. See hakkab kõrval väljakul ja hoiame ka selle käiguga teid kursis. Kaali. Ja võis olla viga, kas kordust tuleks hea näha praegu. Kordust ei ole see kord. Et game alustas topelt veaga Kenneth Raisma 0-15. Tuleta meelde, et esimes setis oli Raisma teise servi võidetud võiduprotsent oli 18% võidetud punkte. Ja nüüd saaks ta nende ka tabanud palli. Raami otsaga auti. 15 tasa. Tea, millega ta rahul pole. Ise endaga tõenäoliselt. Hea tõrje sakslaselt, aga järgmise löögi poole meetri jagu auti. Ja nendes positsioonides on päris mitte korda eksinud sakslane. Tuli ja esimese serv. 40-15.
ei , kahju , kahju . sentimeetrit audis külje peal ja mäng tasa . Suur viga . Selles game'is esimene serv pole jooksnud . Õnneks vastane eksib tõrjelt . Edu Raismal . Jaa, sügav tõrje sakslaselt. Teiselt servilt saab mängida agressiivselt. No väga mugav serv oli, vastane oli seal seisis juba ees ja oli küll lööki sisse minemas Raismaaga. Ka viga, viga tema poolt. Jälle esimene serv. Teine topelt viga juba selles keemis. 40-15 oli ees Raisma. Murdega peal. Esimene set küll kaotatud. Laseb mäng, vastase jälle mängu sisse. No lõpuks ometi, nüüd tuli korralik serv ja esimese servi tabavusprotsent oli 68. Suudaks hoida selle 70% lähedal. Nii, näeme jälle esimese servi tuli välja ja punkt käes. Edu Raismal. Neljas game paldal. Oma servil. Hea positsioon. Väga eksis. Tasa mäng. No ei olnud see õnnestunud, see stop. No see ei olnud õige otsus ka. Ma arvan, et see oli täiesti. Seal oli nii hea mängida tagage all pall, lühike pall. Variant oli hästi palju kuhu see paigutada, aga... Ei, vabandust, game ei ole ju läbi veel. Tasa mängu peal jumal tänatud. Game on veel... Päästetud. Ja one peale tõrjus Robert. No nii, nüüd saaks ta neksi. Mäng tasa. Ka saaks ta seal ikka lihtvigu tuleb ka. Tuleb ka ikka pidevalt sisse ja... Oi, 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 oi. Ja vastane päästis. Näeme selle raske palli. Nüüd kordus. No ei olnud palju.
Võrgupuude. Kolmas murdepall sakslase sellis keemis. Esimese ette kasutas väga hästi, neljast murdepallist realiseeris kolm. Tõste ei tuld välja ja sinna see game läheb. Ja sakslane ikkagi murrab, Raismaa serviga 2-2 teises setis. Täiesti ebaõnnestunud oli see. No, isegi vaadates positsiooni oleks võinud ka lühikest krossi mängida. Tõste asemel. Kaks korda tal õnnestus Raismaal. Antud kombinatsioon. Nüüd kaks viimast korda on jälle ebaõnnestunud. Selline väljaku kate ka, et siin ikka kõval kattel stoppidega väga liialdada ka ei ole võimalik. Et liiva väljakul on see efektiivsem see löök. Out. Nüüd 15. Ja terav löök. 15-30. Kahju. Murdepall. Tahtis sinna palli võrgu taha suretatud palli lüüa. Raismaa tegelikult kõige paremini tal see ei õnnestunud, aga ikkagi sakslasel oli päris pikk maa joosta sinna pallini. Korralik serv. Mäng tasa. Tundub, et ei oodanud sinna servi raisma, et ootas eestki alla. Ja nüüd aimus küll servi suuna ära Raismaa. Sakslasel ja pidi, ütleme, oli päris hea mõte sinna joont lüüa, aga külje pealt auti. Teine murdepall Raismaal.
jah . nagu haamriga lõi naela sisse praegu sakslane , mäng tasa . jah . kolmas murdepall . jaa , väga palju energiat kulutab sakslane oma mängule . mida pikemaks mäng venib , siis rohkem kulutab ennast ja Raismal õnnestub teistkordselt selles setis sakslase serv murda ja 3-2 Raismaa teises setis juhtimas , esimene set 6-4 sakslasele . teise seti statistikat me näeme , et mis on paranenud , Raismaa on teiselt servilt võitnud nüüd 50%, aga samas on langenud kõvasti esimeselt servilt võidetud punktide protsent . nii et ühelt poolt on oluliselt parandanud statistika paranenud Raismaal . aga esimeselt servilt võiks olla see protsent vähemalt 75 või 80, sinna 80 juurde . Out oli ja tundus küll , et on väike out . no me näeme jah , mis kombinatsioon oli plaanis Raismaal . nüüd oleks me pidanud jah , nii nagu ta praegu lõi joont , aga üks pall enne läks külje pealt out . 0-15 . ja hästi survestas eeskätt . kas tõesti 0-30 , kas me tõesti näeme siin ka murret ? joone peale servis 15-30 .
Out . No esialgu on vähemalt väga kõige raskem see olukord ennast ei pannud raisma , 0:30 oli taga . Nüüd on 30 tasa . Out ja nelikümmend , kolmkümmend . ei eksinud palju sakslane , aga eksis . see game oleks vaja hoida , 4-2 . murdega peal . psühholoogiline surve selles setis siis langeks sakslasele . ei saa esimest servi . ai , ai , ai , ai , ai , aga noh , sakslane oleks jõudnud selle pallini kindlasti . ei näha . korralik tagakäsi on Kennetil ja , ja . ja kas oli jälle vaja seda , seda stoppi lüüa ? see on nii veres tal . ja praegu näitab sakslane , et oleks võinud võib-olla hoopis joont mängida . ja madal vastik pall oleks üks üle võrgu läinud , aga teisalt . Raismaa oli ka valmis . oluline game . see on nii suur viga oli . väga hea tõrje siin servilt . ta servi sai suur , selle servi oli hea tõrjuda . kui vaadata nii mängu , siis mängupildi järgi sakslane mängib . noh , see on muidugi subjektiivne arvamus , aga sakslane mängib ma nii-öelda võimete piiri lähedal , nii tundub vähemalt mängupildi järgi , see Raismaal on veel kõvasti reservi . küsimus ka selles , et kuidas ta suudab reservid tööle panna . jaa , hästi . ja vaatame , nojah , siit pidi ütleme võrku , aga see löök jäi ja ikka liiga pehmelt löögilt läks võrku . eest ka lõikega . lühikeseks jäi ka see pall ja sakslase passeerlöök oli . oli hea ja . ja nüüd on hakanud Kennet igal juhul agressiivsemalt mängima . liigub tihedamini võrku . sügav tõrje ja ka järgmine löök oli hea sinna taha joone sektorisse . ja eest ka poole . see on muutunud traditsiooniks . mäng tasa .
jaa . Edu Raismal väga pikk game , mängu pikim game . esimest servi vajab praegu . jälle tegelikult sakslane tõrjus päris korralikult . no aga nüüd oli võimalus . oli võimalus . ei kasutanud ära . mäng tasa . ilus . edu Raismal . Tuli ära lõpuks , tuli ära . suurte raskustega , aga tuli ära see game . neli , kaks Raismale teises setis . enesekindluse saamiseks oli väga-väga tähtis game . selles setis praegu on psühholoogiline surve sakslasel . tema ei tohi mingil juhul servi enam ära anda , sest et 5-2 ja kaks murret oleks piisav edu , aga alustabki game'i kindlalt ässaga . lühike serv oli sakslasel suht . aga ei tulnud punkti . kaks tõrje viga järjest . 40-0 .40-15 . ära võtma muidugi . esiteks on väike paus enne teist servi . sakslasega see pall oleks jäänud sinna väga halvasti platsile ette . oi . sakslane liikus ka samasse nurka , kuhu nüüd lõi Raismaa , aga pikaks läks eestkõlöök ja 4-3 Raismaale .
mis vist on . kõrvalväljakul on Tallinna turniiri poolfinalisti Jevgeni Tjurnev . momendil kaotusseisus belglase Omar Salmani vastu . päästis küll selle palli sakslane , aga enam ei jõudnud väljakule platseerida . juba liikus ja enne raismaa lööki liikus . Out . 40-0 . Out . Õnneks kergelt tuli see game Kennetile . 5-3 . super , no vot sellist eeskätt me tahamegi näha raismaa esituses . vist tasa . jäi seisma , no see on ainult see variant , kui vastane oleks hädaga keskele palli paigutanud , oleks Raisal muidugi hea olnud mängida , aga jäi seisma . võin üks ikkagi lõikesse minna sinna , katta seda lühikest krossi . super , lemmiklöök Raismaal , lemmiklöökidest ja 15-30 . ei ole täna tõsted välja tulnud Raismaal . ühtegi punkti pole saanud , kui on tõstnud , no vahel on see muidugi hädaolukorras sooritatud tõste , praegu oli selline taktikaline valik Raismaalt , ebaõnnestunud , 30-0 . ei . 40-30 .
aut ja tundus, et oli väike aut. Siit kordusest me nüüd ei näe, see nurk on selline, kust me ei näe. Hoiab Hobart oma servi ja 5-4, Rais mõhib teises setis. Napilt see teine serv. Ei lõi õnneks sisse. Viisteist nõnn. Viga. Super. 30-0. Serv välja, Sakslane hakkab liikuma väljaku keskele. Ja vastu liikumist löödud pall Raismal. Winner. Out. 40-0 ja nüüd on kolmene set pall. Kolm järjestikust set palli Raismal. No ei tahaks uskuda, et ta ei realiseeri seda võimalust. Parem kui see juhtus kohe esimesel katsel. Jaa. 40-15. Ja hästi. Lõpuni viidud kombinatsioon ja teine set Raismale 6-4. Nii nagu ütlesin esimest seti järel, et kõik viitab sellele, et kolm seti me saame täna näha. Nii ka juhtus. Ja ei tea, pärast hakkab otsustav kolmas set.
alanud on kolmas set ja me näeme, et vastase servilt, Adriano Berdi servilt on seis 15-30. Päris särtsakalt hakkas see kolmas set ja meil on meeldiv, mul on meeldiv tutvustada ka meie kaasvestlejat, Pärnu tennisetreener Raul Kukk, tere tulemast! Tere! Et kuidas tunne on, et teist aastat järjest rahvusvaheline turniir, siseturniir, et suvel oli ka teatavasti Pärnus üks ITF-i turniir. Vaatame selle punkti läbi ära ja no nüüd lõpuks on siis Raismal küll seda kombinatsiooni kogu üritab, eks praegu sakslane tegelikult tegi noh, suhteliselt ikkagi lihtsa vea, ta oli ilusti pallini jõudnud. Vahepeal ei toonud seeduse skeem, aga nüüd õnneks siis kaks murde palli Raismal. Aga mis tunne on siis? Tere Delfi ülekande jälgeele ja tunne on väga hea, sellepärast, et sellist turniiri Pärnus on alati tore jälgida, vaadata nii lastel, klubimängijatel kui ka võistlatel. Ja, ma loodame nüüd, et Raismal õnnestub see serv kohe kolmanda seti algus ära murda. Teises setis oli ka suhteliselt algfaasis murdis ta vastase servi ja suutis oma servi lõpuni hoida. Nii et, nüüd on väike paus, et vastane ei näe, et pael läks lahti kennitel. Heal momentil see tegelikult juhtus, vastase nüüd suurem paus. Et... Saa murre tuli ja 1-0 on otsas etis Raisma juhtimas, et sa vaatsid ju mängu algusest peale, et no, teatavad erinevused ikkagi on esimesel ja teisel setil. Kindlasti. Et kuidas sa nagu seda, noh, mis sulle silma jäi? Saksa mängija mängis esimene set väga õnnestunult neid rünnakupalle ja teises setis võibolla seal hakkasid mõned väiksed vead ka tulema. Isenest on ju selles mängus väga palju servi murdeid olnud. Esimest setis olid pooled keimid ja tundus juba, et see tendents jätkub ka teises setis. Noh, Raisma seisukult vaadus oli hea, et seda tendentsi ei olnud ja suutis oma servi hoida. Aga mulle tundub, et ikkagi ta on noh, eest käsi just, mida noh, sa kui treener tead, et võibolla üks kui mängu element, mis on vajab lihvimist Kennetil. See teises setis ilmselgelt muutus stabiilsemaks ja ta lõi seal ka päris mitu punkti puhtalt ära, et esimest setis me neid situatsioon eriti ei näinud. Täpselt nii oli. Ja väga ilus. See on nüüd tema see lemmik löök, mille ma erinevates reportaarsides, kus Kennet on mänginud, olen rõhutanud, et just see sama element ka tal muideks esimest setis ütleme nii, et streikis ja praegu ta on suutud väga palju sellised kombinatsioone, võtame serv on natuke paremini hakkanud jooksma, esimene serv saab sellise positsiooni, kus tal on võimalik nüüd oma parimaid lööke sooritada, need on ka välja tulnud. No, ma ennustasin muideks, kui esimese set sai läbi, et siin tuleb veel kolm setti, et no, ennustamine ei ole muidugi alati tänuväärt tegevus, aga me näeme, et ikka tunneb ennast märksa kindlamini praegu Kennet. Kennet siin paar aastat tagasi ütles selle Pärnu kolmanda väljaku kohta, kus praegu mäng toimub, et see on tema arvates Eesti kõige parem väljak ja ma loodan, et see toob talle õnne siis siin. Jah, samal ajal sakslane millegi pärast mängu alguses kogu aeg, no saksakeelt ei saa aru, aga tundus, et midagi teda häiris. Nüüd ta enam seda ei tee, et võibolla ei tõesti, no harjumatest iga väljaku katte, ta võib ka hea olla. On erinev, et me ei tea ju, kus, mis siis väljaku kattetel ennast kõige paremini tunneb sakslane, nii et 40-0 ja algus on palju tõotav kolmandas setis. See otsustada seti algus on väga hea psühholoogi. Ja näha, et ta on lisanud nagu tempot ka juurde, et no, ilmselgelt sakslane mängis oma võimete piiri lähedal, on mänginud, eriti esimese seti. Aga Kennetil oli veel kõvasti reservi ja nüüd on vastane on päris frustreerunud. 2-0. Kenneti see eeskäe kohta, mille sa enne just ka rääkisid, teine sitte sai tõesti selle käima rohkem ja ta on üldse sellega arenenud rohkem, sest tal tagakäsi on nagu see relv, eks ju. Ja ütleme selline teatud taktikarine küpsus ja tegelikult väga osav mängumees. Ja. Võib olla täna vahepeal mul tundus, et ta selle lühikese palliga stoppiga võrgu, et veidi ehk liialdas, kuna küsimus on selles, et tegemist on ikkagi kõva kattega väljakule ja nüüd vastane hakkab keksima, et siis headest positsioonides ka lööb palli auti ja 0-15. Seda stopp palli sellise hardcourti peal ei
noh, et tavast... Sa pead vaatama vastavalt olukorda, sest mitu korda ta lõi seda sellises olukorras, kus tal oli hea positsioon. Noh, võid mängida joont, krossi, mida iganes. Ütleme, agressiivne sügav löök ja jääd sinna ilusti võrku. Ja luges kohtunik selle palli sisse, see oli väga piiri lähedal. Nüüd ta kindlasti protesteerib, see võis küll tegelikult, võis ka out olla, aga no pole midagi teha, kohtunik, nüüd me näeme seda. Ei, see oli nüüd hilisem löök. Aga vahet pole. Tavaliselt on niimoodi, et tegelikult tundub üldse, et päris kogenud puki kohtunik, minust on vist Leedu kohtunik, ja väga hästi juhib seda mängu. Ja kui kõrvalt vaatajal võib tunduda, et vahest kohtunikud teevad ja näed sellest, või see need muuses löögid tal õnnestusid. Adriano Berdil esimest setis realiseeris praktiliselt enamus, nüüd eksib. Ei mänginud ju midagi valesti. Absoluutselt. Tal on tegelikult mõlemalt poolt on selline hea terav ära löök ja siuke... Aga jõuline mängija. Ründemängija. Aga kulutavad, mida ma veel mainisin, kulutab väga palju energiat oma löökide peale. Ja nüüd kui mäng venib pikemaks, arvestades seda, et tal on kaks kvalifikatsioonimängu ka selja taga. Noh, üks puhkepäev oli ka tal esmaspäeval, aga tõenäoliselt on, hakkab see väsimus lihastes mõjuma. Jaa, ta võttis... Kvalifikatsioonis sa vist võibolla rääkisid, et lätlast ja soomlast esimest ringis. Jaa, ja sa korral, ja no soomlane, ütleme, ma olen selle soomlase mängu näinud, ka Tartu turniiril saime kommenteerida, siis ütleme, võibolla ei ole sellise, noh, ma ei taha kasutada, et ei ole tõsine mängumees, aga ei ole võibolla sellist klassi mängija, nii et see oli loogiline, et teda võitis. Ja nüüd murdiski siis Kennet teist kordselt vastase servi 3-0, no kaks murret, see on juba tõsine avaldus. Aga just, et mis on tennis veel ka üks oluline moment, et need mängijad on, nendel mängijatel on ka eelis, kes suudavad nii-öelda mängu alguse rütmi. Noh, Kenneti puhul oli see, et ta on mängu parandanud kogu aeg setil, aga et kes suudavad säilitada nii-öelda oma seda levelit või taset, aga mõni mängi hakkab nii-öelda kogu aeg vaikselt ära vajuma ja me tegelikult näeme seda ka sakslase mängus. Tõenäoliselt siin on mitu põhjust, et esiteks on... Ma arvan, et on mingi väsimus, nüüd on frustreerunud meidi ja Kennet on ka ikkagi lisanud agressiivsust juurde. Teises setis hakkas ju Kennet palju rohkem võrgus ka käima. Üks moment ka võibolla, et need Pabola pallid pidid olema sellised, et nad uuest peast on üsna teravad. On. Nad lähevad natuke pehmemaks, mis Kennetile võibolla sobib. Jaa, see tegelikult nii on, et meil mõlemil on ju tegelikult kogemus nende pallidega ka mängimisest. Ta isegi niisugune... paari keimi järel või ütleme ühe-kahe keimi, ütleme kaks keimi mängid ära, siis nad muutuvad päris heaks, nad päris vastupidavad valid tegelikult. Nii. 15-0 kuidagi praegu ei ole kokku lugenud küll. Tõenäoliselt mingi hetk tuleb ka statistika, et palju nüüd absoluutselt on selles punkte võidetud. 37-ga Sakslane väga vähe punkte saanud. No nüüd tuleb Kennetin ikka ennast väga kindlalt. Väga kindlalt tunneb ennast. Ja vastane kindlasti tunnetab ka seda. 17-aastase mängija kohta ikka väga, väga hästi mängib. Ja just see küpsust on tema mängus palju, et tõesti nagu enne ka mainisime, et võib-olla veel tehnilist poolt veel arendada. Ma usun, et seda lihasmassi ja jõudu tuleb tal ka veel aastatega juurde. Nii et... Eks Kenneti mängu nüüd jälgitakse suure tähelepanuga. See on jalgu paika vist korralikult. Jah, nagu öeldakse tennis väljand, et ta ei jõudnud nagu hästi palli taha jooksta. Mis juures tegelikult ju aimas ja kõik. Jah. Aga vaad, siin oli ka see tehniline ikkagi. Ei pöörand külg ja reketi asend oli. Ja see hoia... Ei jõudnud õigesse kohta. Jah, kui tegelikult oli ju palli juures siis ennast. Ise tegi enda elu keeruliseks. Ja nüüd õnnestub vist. Ei, saab kätte sakslane. Jah. Tegelikult on stoppe ju praktiselt, ta on ju kõik ära jooksnud. Sakslane on väga kiire mängija. Jah, väga kiire. Ja üldse ma vaatan viimased mõne aasta jooksul, kus siin Pärnus see turniir on olnud, et on järjest, mängijad on sportlikumad, liiguvad hästi kiiresti, isegi sellel tasemel 10 000 dollari turniiri kohta. Kus just tegelikult, kui näed Challengeri, mis on järgmine aste, kus mängib aktiivselt kaasa Jürgen Sopp, veaks loet, jah. 30 tasana, nüüd on siukene moment, et ütleme see game on vaja ikkagi ära hoida, siis... Jaa, ebamugav, siukene hea põrge üles ja vastane pidi kõrgest punktist lööma.
vahetevahel tundub see visuaalselt, et see on lihtne, lihtne tõrjuda, aga tegelikult see pall kipub sealt nii-öelda reketi pealt ära lendama pikaks. Ja 40-30. Ma mõtleksin praegu see mängu selles mõttes murrangu hetk, et kui nüüd hoiab servi, siis on väga hea seis. Jääga seda madalat, sellest lohisevad palli. Initsiatiiv oli Kennetil, ei olnud lihtne mängida, tal jäigi tegelikult see löök veidi lühikeseks. Ka eelmiste turniiridel ma olen jälginud, et sellist, nii kui sa ütlesid, seda madalat slice lööki, paljud mängijad kasutavad sellel väljaku kattel. Jah, see on, samas on jah. Ta hoiab selle palli madalaks. Ta ei võrka kõrgele. Ütleks eile, kui me vaatasime, käisin Helsingis, ma enne mainisin. Ka kuulajatele vaatajatele, et no nüüd näeme teie kolmanda seti statistikat. Mängitud on küll ainult 4 game, aga me näemegi, et esimese servi protsent on Kennetil mängu kõrgeim 80. Ja nüüd, mida ma enne mainisin, tal oli väga madal protsent. Ja väga madal protsent oli tal esimest servist võidetud punkte. Nüüd on juba 75, mida ma ütlesin, et selline peaks vähemalt olema. Nii et no kõik need näitajad on kogu aeg tõusvas joones. Ainukene statistiline rida on, mida kahjuks meil siin turniiril ei ole, on ütleme kolm näitajat, tihtvead, võidetud puhtad punktid ja siis võrku tungimise efektiivsus. Et noh, eks me nii, et visuaalselt me keegi muidugi ei keela meil neid märkimast üles, neid numbrid ise, aga noh, tõenäoliselt me peame samas ka mängu jälgima. Aga no, praegu oli nii, vähem, see huvitav statistiline värk, et 16 punkti oli Kennet võitnud ja ainult 4 punkti oli Adrian võitnud. Jah, võt see sama, mis ma enne mainisin, jah. Eks noh, nii-öelda sakslase seisukohalt tuleb öelda, et wake up, et siin ei ole temal, tal ei ole enam üldse taganemisteed. Ei, nüüd oli ka palli juures ja võimalik oleks võinud seda teravamalt üritada tõrjuda, aga tahtsa ainult blokkida. Peasi, et nüüd Kennet ei hakka liiga lihtsalt hoidma seda mängu, et 30-0. Ai. No, korralik serv. Just platseerituse poole pealt. Võibolla tugev ta nii väga ei olnudki, aga tegelikult oli suht pehme serv, aga ja see ennet ei oodanud võibolla sellist pehmet väljakult väljapoole suunatud serv. 40-0. Sakslasel on kõik löögid on no, tehnilises mõttes väga korralikud ja see liikumine 20-aastase mängija kohta ka ikka väga, väga korralik mängija. No Saksamaal ja ma siin enne mainisin just teatud riikide mängijad. Tegelikult see tennis on nii levinud, nii palju mängitakse oma neid siseriiklike turniire, et tegelikult ka need edetabeli kohad ei pruugi, noh konkreetse mängija suhtes ma võibolla seda nii väga ei rõhutaks, aga üldiselt, et need edetabeli kohad ei pruugi üldse nagu objektiivsed olla. Et, eriti on Prantsusmaa selline riik, kus siin sai vesteldud startu turniiril Dmitri Sõrmantiga Valgevenest, kes teatavasti võitis Tallinna turniiri, siis teda on isegi kutsutud Prantsusmaa klubisse mängima. Ta ütles ka, et on aegalt turniiridel, ta on ikka avaringiski kaotanud. Tuleb mingi mees vastu ja no, sul puudub täiesti info. Näiteks Tartus ta ju kaotas Lukas Katariinale Monaco mängijale, kes ka päris huvitava sellise tehnikaga oli. Ja kaotaski ära, et no, ala hindas vastast ja kui vastasel tuli nii-öelda praktiselt kõik maksimaalselt välja ja oligi kaotuskirjas. Et jah, teatud riikides suurtes on see. Euroopa riikides, nagu sa räägid, siin enne Jürgen Soppi oli Eesti esimängija Mait Künnab. Ja. Ta mängis Hispaanias, ütles, et eelringil olid eelringid veel ja 64-sed tabelid. Ja 10-tuhandest torinid. Mängijad on väga palju ja kes on tasemel. Ja nad ei lähe välja poole, sellepärast tegelikult on väga kulukas, et profitenisisti elu ja sageli eelistatakse mängida oma siseriiklikes. Seal on ka täitsa niisugused korralikud auvina fondid, et sa võid täpselt isegi suurema või täpselt sama auvina raha võita, mis siin Futures turniiril, aga sa ei pea kuskile kaugele võib-olla sõitma ja sageli on ka need mängijad need, kes noh, käivad nüüd muul ajal käivad ka tööl ja lisateenistus läbi tennise. See Kennet võitis esimese punkti. Ja. Ja vastase keha keel hakkab natukene ära kukkuma. Ja no seda, ma ütlengi, miks oli see teine murre ja see just, et hoidis 3-0 peal oli tegelikult selline võitluslik või noh, mitte võitlusega ütlema oli oluline just, et Kennet saab selle kätte. Ja no, nüüd jälle punkt käes. 30-0. No praegu panusid küll sakslasele ei paneks. Just kõik, mis koefitsient ka oleks. Aga ma üle 10% ei paneks.
äkki seegi on optimistlik. No tennises võib kõike juhtuda, tüü, et ja, midagi juhtuks. Sa võid 5-0 ka ees olla. Aga kuna no, sellist joont toiab nagu praegu, siis... No, mulle tundub, et Kennet on selline mängumis ka, et ega teda see kolmesetine või kahesetine mäng teda nagu väga ei morjanda. Ei, ta ei. Rahulikult mängib ka neid pikki mänge. Et... Ta on vaimselt väga, väga hea mänge. No nüüd tundus küll kahtlane natuke see sakslase löök, aga... Juhu siis oli ikka sees, Kennet ei protesteeri ka. Ei väga hästi on, ja Puki kohtunik väga hästi seda kontrolli all hoidnud seda kohtumist. Eks need Puki kohtunikud on ka profid, nii kui need mängijadki, nad käivad tuuridel kaasas. Noh, jah, mitte võibolla kõik, et eks Eesti üritab nüüd ette valmistada uut põlvkonda ja väga palju on noori kohtunike, ja, aga no, kuidas sa saad kogemusi, sa saadki läbi nende, sa pead olema kohtunik. Ja kindlalt mängis. Super ilus. Hästi luges praegu vastase löökist. Siin oli vahepeal nii, et vastane lõi päris palju krossi eelmis setis, kui Kennet tuli võrku ja nüüd noh, ei olnud ka muidugi see passeer kõige teravam. Otsustas joont mängida, aga Kennet oli ilusti seal juba ees. 40-15 nii öelda varjatud matchpallid, et 5-1. No seda öeldakse küll reeglina teiselt seisult, et kui on näiteks 4-4 ja vastane servib omad breakball, aga me võime ka siin seda kasutada oma mängi. Õige. Ja sügav tõri oli küll saks. No vastane on pannud, jah, et mängib riski piiril, et Janost näeb, et sellise pika palli vahetsega ta ei võida ja no, see, jah, oli sees pall. Oli sees pall. Õnnestunud esimene serv ja peaks game käes olema. Vastased mängivad mõlemad eri virma reketidega, aga mis on üsna sarnase löögi omadustega Heed ja Kennetil Pabolas. Üritas siis kavalat servi ja vasaku käeline siit väljakult välja. Tegelikult kõik hakkas sellest punktist, et ei saanud esimest servi sisse ja vastaselt tegelikult oli päris hea tõrje. Sai initsiatiivi. Võt, no siin oli väike võimalus. Ja üritaski Kennet seda kasutada, aga kahjuks eksis. Pall oli ka väljakul muidugi, seal ei korjanud seda ära ja tegelikult no, ei taha võibolla servi vahel nii suurt pausi. Ma arvan, see ka natuke segaste tähelepanu. Korralik serv. Ilus serv Ivan Issevitsi stiilis tähtsasel punkti. Ja see oli esimene serv sisse. No Ivan Issevitsiga mul on selline kogemus, ma olen näinud ühte game'i, mis kestis, kogu game kestis 40 sekundit, 4 S-a. Oigus, oli hea, nüüd oli hea. Aga no ikka see ettevalmistav löök võrku tuleks, jäi lihtsalt pehmeks. See oli ikka Kennetil nagu noorteklassi löök natuke. Jaa, jaa, see näeme ilusti, et ja tänu sellele, et see pall oli nii kaeglane, vastan see ilusti asendi sisse võtta ja... Kuigi initsiatiiv ühel hetkel oli Kennetil, aga lõppes sellega, et ta sattus, noh, oli igal juhul surve all ükskõik, mis kui oleks löök rohkem keskelegi tulnud, poleks lihtne olnud mängida poole. Ja nüüd oli hea, see oli super löök. Just liikus pallile vastu ja vaatame kohe. Tagaga ka rünnaku lööki võite kõik jälgida, et kehaga tuleb hästi löögist läbi ja väga ilus löök. Nii, järjekordne game ball Kennetil. Järgmine mäng, me saame ka näha Eesti tennisisti ja sakslase esitust, nimelt Anton Pavlov mängib Paul Werneriga. Ja see mäng hakkab põhimõtteliselt kohe peale selle mängu lõppu. Korda mööd ollakse, initsiatiivi omatakse ja ma ütlesin, et Saksana praegu võitleb, hoiab ammastega kinni, aga... See oli kindlasti päeva kõige ilusam punkt, kui mitte turniiri seni. Sest et Kennet oli ju vahepeal ise surve all. Suutis sealt välja tulla. Jaa. Ja väga tähtsa keemi ka ikka võit. Ja Saksana on jah, selles agressiivsust ka omalt poolt lisanud. Ühtal muud varianti ei ole, aga 5-1 Kenneti
edu otsustavas setis. Kahe breigiga ka peal, nii. Kenneti olekust on ka ikkagi rohkem enesekindlus kui esimest setis. Seal oli tal natukene. Ja esimest set oli ikka suht rabe, ikka seal oli vigu ikka väga palju. Korralik serv. 15-0. 15-0 servial. Nii kui sa ütlesid, Anton Pavlov ehk Antoša on ka Pärnus siin hästi palju harjutanud ja mänginud suviti ja talle. Ta peaks see väljaku kate ka sobima. Täpselt sobima. Ja eelmine aasta minu meest ta, ma võin nüüd eksida, minu meest ta kaotas selle Adrian Bosselile, turniiri võitjale hilisemale. Ja tegelikult esitas ju toona päris korraliku partii. Kaotas küll vist kahes setis, aga üks set oli tie break. Ja oli set pall isegi vist. Või ütleme, väga lähedal oli seti võidul. Jaa, no, Kennetilt ilus löök. Just eestkäe, see on nagu. vasakult, kuigi tal on vasak käeline siis. Jaa, jaa. Vaatame. Jaa, oli valmis juba, ootas seda palli. Ja... Kui ta selliste löökidega areneb, siis ta on maailmas väga kõva tegija varsti. Jaa. Just eestkäe poolelt, muidugi. Jaa, et see toimuks selline... Jaa, nüüd mängis ka sakslane. No kõik algas heas servist ja nurk jäi vabaks. Ja luges selle servi sisse. Ai, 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 sakslase sirgult ikka ei tabanud palli korralikult. Noh, kui see oleks sisse kukud, see oleks olnud nii-öelda rahvakeeli koba olnud, sest ta ju ei mõelnud, see ei olnud lopina mõeldud üldse selle. Ja seis on tasa 30. Kas ta nii on, et Raismaa on ju väga vähe turniiri, see peaks tal olema... Kas ta on neljas turniir vist üldse täiskasvanute seas profiturniir ja no, kui võidab, saab järjekordselt veel ATP punkti lisa. Nii need vaikselt nopitakse ja need punkte. Ja... Tekkis selline volle vahetus, kellus Kennet oli osavam vähem. Ja match pall. Aha, vastastiku jooksmine ja... Kenet väsitas vastas ära. Ja väsitas. Ma ütlen see moment, et oli ise kaitses ja väga hea see blokk küünal mall oli. Ja ega midagi, et vaatamata sellisele rabedale algusele, Kenet Raismaa võidab Adrian Oberti Saksamalt 4-6, 6-4, 6-1 ja lunastab pääsme 16 tulka. Nüüd mõni minut on eetri vaikus meil, kuni platsile tuleb Anton Pavlov. Tänan sind, Raul, ja võibolla veel siin Pärnu turniiri ajal kutsume sind tänan kaas kommenteerima. Väga tore. See on vist sul esimene kogemus. Jaa, täpselt esimene kommenteerimine. Ja Kennetile muidugi jätkuvalt edu soovides. Jaa, suur tänu sulle. Aloh.